Опа! Мы принимаем вызов от Нины Каменщиковой и участвуем в Ice Bucket Challenge. Я вызываю следующими Илью Кальницкого, Марину Волослову и Марата Каменщикова. Я вызываю в свою чергу свою сестру Юлю Воронецьку, потім Марію Пащевську і наостанок Анастасію Іщенко. Тож, поїхали. У нас тут є лід. Слава Україні! Героям слава! Все добре. Будь вже.